Monsieur le Conseil fédéral, Mesdames et Messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse. Ce matin, le Conseil fédéral a tenu sa séance ordinaire. Cette séance était précédée de l'échange annuel qu'il a avec le président de la direction de la Banque nationale, M. Thomas Jordan. C'est un échange de vues sur lequel vous avez eu une petite information sous forme de communiqué qui vous a déjà été distribué. Deux communiqués qui vous avaient été encore préannoncés vont venir dans les minutes qui suivent et avec ces deux communiqués, nous aurons conclu toutes les informations que nous devions vous distribuer aujourd'hui. Donc nous pourrons passer très rapidement au sujet du jour consacré à la prévoyance vieillesse 2020. J'ai le plaisir d'accueillir aux côtés de Monsieur le conseiller fédéral sur ce podium Monsieur Jörg Brechbuhl, le directeur de l'Office fédéral des assurances sociales, qui s'exprimera aussi sur ce sujet, qui sera à disposition pour vos questions. Avant de passer à cette conférence de presse, est-ce que vous avez des questions sur la séance qui s'est déroulée ce matin? Monsieur Petigna, oui. Oui, une question sur la Palestine. Est-ce que le Conseil fédéral a discuté et pris une décision sur la reconnaissance de la Palestine comme État observateur à l'ONU? Oui, il a discuté de ce sujet, il a même arrêté sa position de principe sur cette question-là. Comme vous le savez, par contre, il doit encore consulter les commissions du Parlement. Une commission a déjà pu être consultée hier, celle du national. Il reste à consulter la commission du Conseil des États et donc il rendra sa position publique dès qu'il aura consulté cette commission. Ce sera probablement la semaine prochaine, si mes souvenirs sont bons. Y a-t-il d'autres questions? Oui, Monsieur Gobet. Donc, pour résumer, il décide avant la fin de la consultation. Bien sûr, il doit proposer à la commission une position et voir si les commissions partagent cet avis. Il a toujours l'occasion, bien sûr, de tenir compte de l'avis des commissions lorsque celles-ci se seront exprimées. C'est la raison pour laquelle on ne vous communique pas encore la position aujourd'hui. Y a-t-il d'autres questions? S'il n'est pas le cas, je vous propose de passer au sujet du jour. Vous avez reçu toutes les informations sur ce sujet. Vous avez eu le communiqué de presse depuis hier déjà. Et nous allons passer donc directement la parole à Monsieur le conseiller fédéral. Merci, Monsieur le vice-chancelier, Monsieur le directeur d'office, Mesdames, Messieurs. Le Conseil fédéral a pris ce matin des décisions importantes pour l'avenir de nos assurances sociales. Il a décidé que la réforme de la prévoyance vieillesse sera menée ces prochaines années dans une vision d'ensemble, avec l'idée d'avoir des solutions qui soient proposées dans le cadre d'un projet prévoyance vieillesse 2020 qui doivent suivre une logique cohérente et équilibrée. Cette approche représente certainement un changement de paradigme, un changement qui se justifie par l'interdépendance des premiers et deuxième piliers. Ce qui est important, c'est qu'à la retraite, ces deux assurances se complètent pour pouvoir garantir à chacun une sécurité matérielle et sociale qui soit adéquate. Comme vous le savez, dans le domaine des assurances sociales en général, nous avons d'importants défis à relever. On peut penser également à la politique familiale, à la jeunesse, dans le domaine de la santé ou de la prévoyance vieillesse. Et avec une politique sociale cohérente, le Conseil fédéral entend non seulement garantir des prestations sociales sûres et équitables, mais aussi viser à l'équilibre financier de nos assurances sociales. Et c'est dans cet état d'esprit que ces prochaines années seront abordés les travaux qu'il va falloir réaliser. Alors aujourd'hui, on se concentre tout d'abord sur la prévoyance vieillesse, qui est confrontée à des défis d'ordre démographique, d'ordre économique, qui sont conséquent. Le directeur de l'Office fédéral des assurances sociales aura certainement l'occasion encore tout à l'heure de revenir avec vous sur ces défis. C'est vrai que la situation financière actuelle nous laisse un peu de temps pour préparer ces décisions, mais ce temps est compté et ce temps doit être bien utilisé. Et il importe que, dans un horizon raisonnable, la réforme prévue puisse commencer à déployer ses effets. Déployer ses effets veut dire vraiment avoir des mesures qui soient en force et qui commencent à avoir des conséquences. Et pour le réussir, il faut lancer la discussion aujourd'hui en ayant évidemment aussi en tête les différentes étapes qui sont à franchir. Donc ce matin, le Conseil fédéral a pris des décisions de principe et a fixé les orientations générales
de la réforme de la prévoyance vieillesse. Et en principe, cette réforme doit être élaborée dans le cadre d'un projet de loi unique, commun au premier et au deuxième pilier. Les deux éléments fondamentaux pour permettre une réforme de la prévoyance vieillesse sont la confiance, d'une part, la sécurité, d'autre part. Das Vertrauen in die Leistungsfähigkeit der Altersvorsorge stärken. Punkt 1. Der Bundesrat will die AV und die berufliche Vorsorge in einer gemeinsamen Vorlage reformieren. Damit zieht er in die Lehren aus dem klaren Volksnein zur letzten Revision der AV und des WVG. Denn mit einer Gesamtsicht der beiden Säulen können deren Leistungen und Finanzierung fein aufeinander abgestimmt werden. Punkt 2. Die Menschen müssen die Sicherheit haben, dass ihre Renten nicht sinken und nachhaltig finanziert sind. Im Reformvorhaben muss der Bevölkerung aufgezeigt werden, mit welchen Leistungen die Einwohner rechnen können und wie die Sozialversicherungen nachhaltig finanziert werden. Klar ist heute, erste und zweite Säule müssen nach der Reform gemeinsam das heutige Leistungsniveau garantieren. Die Altersvorsorge soll das in der Verfassung garantierte Leistungsziel sicherstellen. Es sind also weder Rentensenkungen geplant noch abrupte Systemwechsel. Sur la base de ces deux grands principes qui vont servir de fil conducteur pour la réforme de la prévoyance vieillesse, le Conseil fédéral a donné ce matin 4 orientations générales. La première orientation, c'est l'âge de référence de la retraite qui sera fixé à 65 ans pour les hommes et pour les femmes. Ce seuil sera celui du niveau complet des prestations de vieillesse. À partir de là, le système de retraite actuel connaîtra une flexibilisation accrue. Les possibilités de retraite anticipée ou différée seront étendues, évidemment basées sur des principes actuariels, et nous allons dans ce cadre examiner attentivement les effets de ces mécanismes sur les plus bas revenus afin de vérifier les conséquences et de pouvoir maîtriser les conséquences de cette évolution. Des mesures incitatives, à côté de cela, seront tout particulièrement mises en œuvre pour permettre aux gens qui le peuvent et le veulent de travailler effectivement jusqu'à 65 ans et plus. Vous le savez, nous avons aujourd'hui un âge de la retraite, un âge de référence qui est fixé à 65 et 64 ans, mais nous avons un âge de la retraite réel qui est en fait d'environ 64 ans pour les, ou à peine plus de 64 ans pour les hommes, et de 62 ans et demi de tête, 62,6 pour les femmes. Et donc il y a une différence naturellement entre l'âge de la retraite et l'âge effectif de départ à la retraite. Le deuxième axe, la deuxième orientation importante, c'est que le taux de conversion minimal LPP sera adapté de manière adéquate à l'évolution des marchés financiers, de l'espérance de vie, ce qui signifie à la baisse. Et dans ce cadre-là, il faudra également envisager ou examiner et envisager des améliorations institutionnelles qui doivent avoir pour but non seulement de contribuer à une meilleure transparence dans la prévoyance professionnelle, mais également de mieux protéger les assurés. Le troisième axe ou la troisième orientation, les finances de l'AVS seront consolidées à long terme afin que l'assurance puisse faire face aux défis démographiques. Et pour atteindre cet objectif, tout en préservant le niveau des rentes, j'ai parlé tout à l'heure de cet objectif qui est vraiment l'élément important de la réforme, il faudra prévoir un financement additionnel. À ce titre, c'est plutôt la piste de la TVA qui est privilégiée parce qu'il importe que les générations de cotisants et de rentiers contribuent de manière solidaire au financement de l'AVS. Dernier axe, enfin, dernier élément d'orientation, l'AVS devra disposer d'un mécanisme d'intervention financier avec des règles légales et politiques clairement définies. On peut imaginer un mécanisme qui prévoit un premier seuil qui engage la responsabilité
de prendre des mesures sur le plan politique, puis un deuxième seuil qui prévoit des mesures financières en cas de problème. Pour celles et ceux qui le connaissent, ça rappelle naturellement un peu le mécanisme d'intervention financier que le Conseil fédéral avait arrêté pour l'assurance invalidité et qui est actuellement en débat devant le Parlement, mais c'était à peu près dans le sens de la décision du Conseil fédéral. Toutes ces orientations et les modalités concrètes d'application et toutes les répercussions naturellement financières, économiques, sociales pour les différentes catégories de la population, également pour les assurances elles-mêmes, seront présentées au Conseil fédéral en principe à mi-2013. L'idée est qu'un projet de consultation, un projet pour une consultation publique puisse intervenir à fin 2013 pour un projet qui pourrait être transmis au Parlement à fin 2014, début 2015, pour parler un peu, du calendrier. Ensuite, ce serait dans les mains du Parlement, et là on peut faire aussi quelques hypothèses sur la durée de traitement, mais en sachant que le traitement par le Parlement lui appartient. Il faut naturellement tenir compte aussi d'une votation populaire sur un sujet aussi important, et donc d'encore un certain délai jusqu'à une entrée en vigueur. Nous souhaitons avoir une réforme qui puisse vraiment porter ses fruits, qui soit naturellement majoritaire, jusque devant le peuple, et qui puisse porter ses fruits à partir de peut-être 2019-2020. Les mots-clés, c'est confiance, sécurité, naturellement la transparence à l'égard de l'ensemble des acteurs et des personnes qui sont concernées. Et puis, l'objectif, c'est de réussir une réforme du premier et du deuxième pilier qui répondent aux défis d'avenir en maintenant le niveau des rentes. Voilà ce que j'avais à vous dire. Merci de votre attention. Merci, Monsieur le Conseil fédéral. Monsieur Brecht-Böll, vous avez la parole. Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler, meine sehr verehrten Damen und Herren, Herr Bundesrat Berset hat die demografische Herausforderung unserer Altersvorsorge angesprochen. Und sie besteht in zwei Elementen. Sie besteht einerseits in einer Verlängerung der Lebenserwartung und andererseits in der Veränderung des Verhältnisses von Aktiven und Pensionierten. Die AHV bezahlt heute einer Rentnerin 8 Jahresrenten mehr aus als bei der Gründung 1948 und für jeden Altersrentner sind es 7 Jahresrenten, die mehr ausbezahlt werden. Die Tendenz ist immer noch steigend und gleichzeitig werden in ein paar Jahren überdurchschnittlich große Jahrgänge in Pension gehen. Das Verhältnis von Beitragszahlerinnen zu Rentnerinnen und Rentnern wird sich daher weiter in Richtung der Pensionierten verschieben. Das Rentenalter beschäftigt Bundesrat und Parlament dann auch seit mehr als 20 Jahren und es ist auch in der vorliegenden Reform ein Thema. Wir haben im Rahmen der Vorbereitungsarbeiten für diese Reform verschiedene Studien in Auftrag gegeben, welche 3 interessante Ergebnisse an den Tag brachten. Die Feststellung 1 ist, dass der flexible Altersrücktritt eine Realität ist. Circa 40% der über 58-jährigen Personen geben die Erwerbstätigkeit vor dem AHV-Rentenalter auf. Rund 1/3 arbeitet über das AHV-Rentenalter hinaus weiter und ungefähr 1/4 macht eine Punktlandung beim AHV-Rentenalter. Feststellung 2, es gibt eine Ungleichheit vor dem Tod. Eine Studie bestätigt frühere Untersuchungen, wonach die Lebenserwartung von schlechter qualifizierten Personen tiefer ist als jene von gut ausgebildeten. Und die 3. Feststellung betrifft die Arbeitgeber und hier hat es gezeigt, dass sie noch nicht über eine Alterspolitik verfügen. Arbeitgeber sind nach den Ergebnissen der Studie dann bereit, Personen über das 65. Altersjahr hinaus zu beschäftigen, wenn diese besondere Spezialkenntnisse haben oder Fähigkeiten, die dem Unternehmen besonders nützlich sind. An einer generellen Erhöhung des Rentenalters waren die in der Untersuchung befragten Arbeitgeber nicht interessiert. Der Bundesrat hat aus diesen Gründen davon abgesehen, eine generelle Erhöhung des Rentenalters vorzuschlagen. Er stellt dagegen ein Referenzalter von 65 Jahren für Frauen und Männer zur Diskussion. In diesem Referenzalter werden die vollen gesetzlich geschuldeten Leistungen ausgerichtet.
Innerhalb einer noch festzusetzenden Bandbreite vor und nach diesem Referenzalter kann die ganze oder auch die halbe Rente, und das ist neu, vorbezogen bzw. aufgeschoben werden, verbunden mit versicherungstechnischen Kürzungen oder Zuschlägen. Es ist das Ziel des Bundesrates, dass möglichst viele Personen bis zum Referenzalter und wenn möglich darüber hinaus erwerbstätig bleiben. Die Anreize für einen vorzeitigen Rentenbezug sollen so weit als möglich beseitigt werden und diese Anreize finden sich in erster Linie in der beruflichen Vorsorge. Mit diesen Anpassungen würde eine wichtige Anpassung an die demografische Entwicklung vorgenommen. Die Verlängerung der Lebenserwartung wirkt sich aber auch auf die berufliche Vorsorge aus. Der Mindestumwandlungssatz gemäß BVG ist daher zu hoch und er muss gesenkt werden. Außerdem lässt sich die für den aktuellen BVG-Mindestumwandlungssatz notwendige Rendite mit einem Anlageportfolio einer durchschnittlichen Pensionskasse nicht erwirtschaften. Die Erfahrungen mit der Volksabstimmung vom März 2010 zeigen aber ganz klar, dass eine Korrektur des Umwandlungssatzes nur dann möglich ist, wenn das Leistungsniveau gehalten wird. Also hier gilt es von Anfang weg, Befürchtungen zu zerstreuen. Bei den Leistungen nach BVG, und ich betone bei den Leistungen des BVG, und ich spreche nicht von der überobligatorischen Vorsorge, gibt es keinen Spielraum nach unten. Es muss daher sichergestellt werden, dass die Senkung des Umwandlungssatzes kompensiert wird. Wir sind uns bewusst, dass diese Kompensationsmaßnahmen alleine nicht ausreichen. Es braucht Vertrauen in die berufliche Vorsorge und dafür muss insbesondere auch die Transparenz, gerade auch bei den Sammeleinrichtungen, verbessert werden. Wir werden daher verschiedene institutionelle Maßnahmen im Interesse der versicherten Personen in diesem Bereich prüfen. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Merci, Monsieur le Directeur. Voilà, nous pouvons passer à vos questions. À qui puis-je donner la parole pour ouvrir cette ronde de questions? Monsieur Wüthrich. Oui, on parle volontiers d'âge de référence maintenant et pas d'âge légal, mais est-ce que c'est davantage qu'une différence purement sémantique? Ich glaube, es ist mehr als eine Différence purement sémantique. Wir gehen davon aus, dass die individuellen Bedürfnisse, und das zeigen die Untersuchungen ganz deutlich, sich in Richtung einer Flexibilität bewegen. Und es ist daher wichtig, dass die Versicherten in einer bestimmten Bandbreite ihre Rente beziehen können, wann sie wollen und auch in welchem Umfang sie wollen. Es braucht aber irgendwo einen Punkt, bei dem die vollen Leistungen ausgerichtet werden, und das ist bei diesem Referenzalter. Noch deutlicher als in der AV ist es in der beruflichen Vorsorge, dass es eben mehr ist als eine reine semantische Umbenennung, weil in der beruflichen Vorsorge haben Sie im Augenblick keine Verpflichtung für die Pensionskassen, auch den Aufschub der Altersrente zuzulassen, übrigens auch die vorzeitige Pensionierung nicht. Merci. Prochaine question, Madame Imsan. Vous voulez maintenir le niveau des rentes du deuxième pilier. Alors, à quelle mesure de compensation pensez-vous? Quelle mesure de compensation dans le deuxième pilier lui-même? Il y a toute une série de mesures techniques qui peuvent être prises dans le deuxième pilier, mais on peut penser notamment à ce qui concerne la déduction de coordination. Ce qui nous paraît essentiel, c'est de pouvoir être très attentif à la génération de transition. Parce qu'évidemment, si vous diminuez le taux de conversion, ça a des conséquences qui peuvent être immédiates et vous avez toute une génération qui a cotisé en partant d'autres points de départ ou d'autres prémices et qui voit les conditions changer. Et puis, à plus long terme, c'est clair qu'il y a la déduction de coordination dont j'ai parlé. On doit aussi discuter naturellement on peut aussi discuter des cotisations. Je ne sais pas si M. Brebel veut aussi ajouter un ou autre mot sur cet élément-là. Also was man auch noch diskutieren wird, ist sicher der Beginn des Sparprozesses. Heute beginnt man erst mit 25 Jahren für das Alter zu sparen und es ist durchaus denkbar, dass wir diesen Zeitpunkt vorschieben würden. Für die Invalidität ist man in der beruflichen Vorsorge beispielsweise bereits ab dem 18. Altersjahr versichert. Monsieur Gobet. Oui, dans ce projet, j'ai un peu de la peine à y voir le projet qui porte la marque d'un ministre socialiste. En quoi, les femmes à 65 ans, la baisse du taux de conversion, en quoi la gauche peut y retrouver des éléments de satisfaction?
Merci pour la question. D'abord, j'aimerais juste vous rappeler qu'il s'agit à partir de maintenant d'un projet du Conseil fédéral. C'est le premier élément. Deuxième élément, c'est que c'est un projet qui permet de répondre aux immenses défis que nous avons sur les 20 à 30 prochaines années, sur le plan démographique, sur le plan de l'évolution économique, en garantissant le niveau des rentes. Et donc en garantissant la sécurité pour l'ensemble des personnes qui sont maintenant concernées et qui seront concernées à l'avenir. Vous pouvez considérer que c'est quelque chose qui n'est pas particulier ou qui n'a pas de valeur particulière. Je crois au contraire que c'est comme ça qu'on peut générer de la confiance et toute la transparence nécessaire pour garantir un succès de ce processus auprès de l'ensemble de la population, à gauche comme à droite. C'est clair qu'on ne va pas réaliser une grande réforme de la prévoyance vieillesse sans devoir, sur tous les éléments où c'est possible, chercher des compromis. Dernier point, sur l'âge de référence de 65 ans pour les hommes et pour les femmes, vous devez vous souvenir qu'il y a eu des périodes où on avait d'autres chiffres qui étaient dans le débat public. Prochaine question. À qui puis-je donner la parole? Monsieur Nebel. Oui, juste une question de compréhension. Vous parlez d'un mécanisme d'intervention en ce qui concerne l'âge de référence. Alors, s'agit-il d'un mécanisme par lequel l'âge de référence au-delà de 65 ans pourrait être automatiquement adapté, presque sans devoir demander son avis au peuple, simplement sur des bases techniques? J'aimerais d'abord que vous me disiez où vous avez vu que le mécanisme d'intervention concerne l'âge de référence. Je ne l'ai pas sous les yeux. Enfin, mais je peux quand même répondre sans avoir le communiqué sous les yeux pour l'instant. Il n'est pas dans l'idée de mettre dans le mécanisme d'intervention une évolution de l'âge de référence automatique. L'âge de référence serait fixé avec le projet à 65 ans pour les hommes et pour les femmes. Ça s'arrête là. Par contre, si je vois le communiqué... C'est gleichzeitige Unterbreitung. C'est en même temps. Voilà, c'est en même temps. C'est en même temps. Gleichzeitige, je l'ai en allemand ici, désolé, gleichzeitige Unterbreitung der Harmonisierung des Referenzalters und eines Interventionsmechanismus. Donc en même temps, on va apporter l'harmonisation de l'âge de référence et en même temps, on va aussi parler du mécanisme d'intervention, mais qui va plutôt aller dans la direction que j'ai esquissée tout à l'heure, à savoir un mécanisme d'intervention qui, en tout cas vu d'aujourd'hui, pourrait se rapprocher de ce qui a été prévu par le Conseil fédéral pour l'assurance invalidité. Ce mécanisme d'intervention en 2 étapes. Monsieur Häfliger. Eine technische und eine inhaltliche Frage. Die technische ist vorgesehen, dass das alles in eine einzige Botschaft verpackt wird. Und das wäre am Schluss dann auch eine Abstimmungsfrage. Braucht es eine Verfassungsänderung? Können Sie das noch präzisieren? Und die inhaltliche Frage ist, sehe ich richtig, dass die Rentnergeneration außer über eine eventuelle Erhöhung der Mehrwertsteuer gar keinen Beitrag an diese Sanierungsmaßnahmen leistet? Habe ich das richtig verstanden? Ich würde gerne die erste Frage beantworten und Herr Werpel vielleicht die zweite. Es ist ja so, eine Gesamtsicht bedingt auch eine Botschaft und nicht mehrere Botschaften. Das ist absolut so. Diese Gesamtsicht, das ist eine Idee, das zusammenzuführen und immer die Gleichgewichte im Auge vor den Augen zu haben. Nur damit kann man Transparenz, Sicherheit und Vertrauen schaffen, auch für die Leute, die betroffen sind. Es ist noch im Moment offen, ob diese Botschaft muss eine Vorlage oder 2 Vorlagen enthalten. Ich bin aber fest der Meinung, dass man braucht nicht nur eine Gesamtbotschaft, eine Gesamtsicht, aber auch eine Vorlage, um alle diese Interessen abwägen zu können und auch damit eine Mehrheit zu schaffen. Es ist nicht nur eine tiefe Überzeugung, es ist auch, ich glaube, eine Lehre von alle die Versuche von den letzten 15 Jahren, die immer mit Teilen gekommen sind und die nie mehrheitsfähig waren. Diese Frage ist aber noch nicht definitiv
nicht definitiv entschieden, aber im Prinzip, das wäre die Idee, das ist sicher eine Botschaft und im Prinzip, es wäre nur auch eine Vorlage, im Prinzip. Wir müssen das aber noch vertiefen, prüfen und definitiv später entscheiden. Für die zweite Frage vielleicht, Herr Bertül. Also eine der wichtigsten Voraussetzungen für das Vertrauen in die Altersvorsorge ist die, dass die Rente, die man einmal erhalten hat, dass man diese Rente behalten kann und dass man nicht damit rechnen muss, dass diese Rente wiederum gekürzt wird. Und in diesem Sinne denken wir natürlich nicht daran, an irgendwelche Rentensenkungen. Und aus diesem Grund ist es auch aus unserer Sicht vorzuziehen, dass die Mehrwertsteuer eingesetzt wird für die Zusatzfinanzierung. Immerhin muss man darauf hinweisen, dass bei der beruflichen Vorsorge ja kein Anspruch mehr besteht auf eine Teuerungsanpassung der Altersrenten seit dem Inkrafttreten des BVG. Und die Renten können nur im Rahmen der finanziellen Möglichkeiten an die Teuerung angepasst werden. Und die Teuerungsindexierung von Altersrenten nach BVG ist etwas, was zurzeit praktisch von keiner Pensionskasse gemacht wird. Von daher leisten natürlich auf lange Sicht auch die Rentner ihren Beitrag an die Gesundung des Rentensystems in der Altersvorsorge. Merci, Monsieur Burkhardt. Die Mehrwertsteuer ist eigentlich die unsozialste Steuer. Also Sie wollen die niedrigen Einkommen entlasten in den Sozialversicherungen und die zahlen dafür ein Leben lang im Arbeitsprozess über die Mehrwertsteuer ihre eigene Entlastung. Ja, wir gehen davon aus, dass es gibt nicht Tausende von Möglichkeiten. Eine Möglichkeit ist, die Zusatzfinanzierung durch die Bundessteuer zu finanzieren. Ich glaube nicht, dass es mehrheitsfähig wäre. Eine zweite Möglichkeit wäre durch Arbeitnehmerbeiträge zu finanzieren. Aber das hätte als Folge, dass nur ein Teil der Leute das Ganze finanzieren würden. Und die dritte Möglichkeit, das ist eine Finanzierung durch die Mehrwertsteuer. Sie haben erwähnt, dass die Mehrwertsteuer ist nicht, wie habe ich das erwähnt? Unsozial gesagt, ja. Aber deswegen kann es prioritär benutzt werden für die Finanzierung von die sozialste oder die sozialste Versicherung, die wir haben. Vielleicht darf ich da noch ergänzen, wenn wir jeweils sagen, wir erhöhen die Mehrwertsteuer um 1%, also bereits das Demografieprozent in der AV, dann ist das nicht ganz richtig, weil die Abstufungen, die im Mehrwertsteuersystem drin sind für die Güter des täglichen Bedarfs, die gilt natürlich auch für die Mehrwertsteuerprozente der AHV. Und insofern haben wir die soziale Korrektur auch für die Finanzierung der AHV drin. Madame Fontana. Hat sich der Bundesrat auch überlegt, gewisse Punkte wie die Erhöhung des Frauenrentenalters vorzusehen? Weil wenn jetzt diese Reform nicht gelingt, dann sieht es dann düster aus für die AHV. Ja, ich verstehe die Frage. Sie fragen da, ce que je dis toujours, c'est qu'un chat échaudé craint l'eau froide et qu'à partir du moment où on a eu des échecs les dernières années, on se dit comment est-ce qu'on va avoir un succès cette fois-ci. Es ist aber nicht vorgesehen, Elemente vorzuziehen, was die Methode hat auch klar gezeigt in den letzten Jahren, das war nicht mehrheitsfähig. 65 war auch mal eine Diskussion im Parlament, nicht mehrheitsfähig. Senkung des Umwandlungssatzes, aber allein, ohne Begleitmaßnahmen, ohne Sicherung, ohne Vertrauen, ohne diese Transparenz, war auch nicht mehrheitsfähig vor dem Volk. Und die große Differenz jetzt ist zu sagen, okay, wir nehmen die Maßnahmen, die nötig sind, technisch, aber unter Bedingung Erhalt des Leistungsniveaus. Und damit wollen wir Vertrauen und Sicherheit schaffen für alle die Akteure, die betroffen sind im Parlament und auch nachher für die Leute, die abstimmen werden darüber. Autre question, Monsieur Brocci. Ja, noch eine Frage zur Senkung des Umwandlungssatzes. Da wird ja schon lange gesagt, der sei zu hoch. Herr Brechbühl hat es jetzt gesagt. Und wenn ich das richtig verstehe, würde das ja dann etwa so 2019, 2020 in Kraft treten. Kommt denn das nicht viel zu spät für das BVG? Ja, es ist sicher machbar. Die Frage ist einfach, dieser Umwandlungssatz ist jetzt im Gesetz geschrieben.
Und die Frage, die wir uns stellen, ist, wie können wir das mit einer Mehrheit ändern? Und zu früh oder zu spät? Ich meine, man kann auch darüber noch sich einige Gedanken machen, aber würde das auch noch sagen nachher. Aber politisch, die Frage ist, wie kann man eine Mehrheit erreichen? Wenn Sie da eine andere Idee hätten. Aber ich glaube, wenn man das gut anschaut und analysiert, die Möglichkeiten sind nicht so viele. Ich glaube, man muss zuerst darauf hinweisen, dass was wir hier vorschlagen, ist ja die Anpassung des Umwandlungssatzes im BVG. Und die meisten Pensionskassen haben ja überobligatorische Leistungen und sind umhüllende Pensionskassen. Und diese Pensionskassen können bereits heute und haben das auch getan, ihre Umwandlungssätze anpassen an die versicherungstechnischen Gegebenheiten. Der zweite Punkt ist, es läuft zurzeit immer noch die Übergangsregelung der ersten BVG-Revision, die eine stufenweise Senkung des Umwandlungssatzes vorsieht. Die läuft sowieso noch bis 2015. Und eine der Achillesfersen der letzten Vorlage war genau die, dass man in die Übergangsbestimmungen der ersten BVG-Revision eingegriffen hat. Und das Dritte ist, wir brauchen tatsächlich, also ich habe mich zur Vorbereitung auf diese Reform auch nochmal in die VOX-Analyse zur Abstimmung zum Umwandlungssatz vertieft. Und dort kommt ganz klar die Botschaft heraus, es besteht ein weit verbreitetes Misstrauen gegenüber gewissen Pensionskassen. Und hier müssen wir die Transparenz verbessern. Und das bedingt gesetzliche Anpassungen und die brauchen ihre Zeit. Und ohne dass wir diese Verbesserung der Transparenz hinbekommen, bin ich auch nicht überzeugt, dass die Leute bereit sind, mehr in die berufliche Vorsorge zu bezahlen, um ihre Leistungen dann zu erhalten. Merci. Y a-t-il encore des questions? Oui, madame. J'ai une question technique à propos de la réduction du taux de coordination dans la LPP. Est-ce que ça veut dire que vous allez augmenter le seuil d'accès au deuxième pilier et puis réduire la part couverte par la part légale Enfin, expliquez-moi, s'il vous plaît. En effet, il y a deux montants qui sont décisifs dans la prévoyance professionnelle. Le premier montant est le seuil à partir duquel on est assuré obligatoirement dans la prévoyance professionnelle et ce seuil ne sera pas changé. Ça ne sert à rien d'assurer obligatoirement des personnes qui ont seulement des revenus bagatelles. L'autre montant qui est très important, c'est la déduction de coordination. Et pour compenser les effets d'une diminution du taux de conversion, ça pourrait en effet faire du sens. D'ailleurs, on l'a fait comme ça dans la première révision LPP, d'abaisser ce seuil de coordination, donc d'augmenter le salaire assuré des personnes sans qu'on modifie les conditions pour être assurées ou non à la prévoyance professionnelle obligatoire. Une autre question, monsieur? Für die Erleichterung der vorzeitigen Pensionierung bei tiefen Einkommen gab es bisher 2 Anläufe unter Ruth Dreifuss mit der Gießkanne und der Pascal Couchepin mit gezielten Beiträgen für bestimmte Gruppen. Werden Sie auf diesen Vorschlägen weiterarbeiten oder wollen Sie da das Rad neu erfinden? Okay, ich habe in meiner Einführung gesagt, dass eine der Studien gezeigt hat, dass es eine Ungleichheit vor dem Tod gibt. Also die Lebenserwartung von Personen ist tatsächlich von Personen, die schlecht qualifiziert sind und dann entsprechend auch häufig in Berufen arbeiten, die gesundheitsschädlicher sind als andere, die haben eine tiefere Lebenserwartung als gut qualifizierte Personen. Und in diesem Rahmen möchten wir prüfen, ob wir dieser eigentlich versicherungstechnischen Schlechterstellung von schlecht qualifizierten Personen beim flexiblen Rentenalter Rechnung tragen könnten. Aber Sie müssen das ja irgendwie finanzieren. Das gehört, also was es kostet und wie man es finanzieren könnte, das würde gerade zur Prüfung gehören. Monsieur Burkhardt? Aber das sind ja Durchschnittswerte. Also ich denke, gerade Sie beide werden ja wohl ein nicht geringes Einkommen haben und auch nicht eine sehr hohe Lebenserwartung. Und umgekehrt gibt es niedrige Einkommen, die höhere Lebenserwartungen haben. Ist das nicht sehr ungerecht?
Aber was wollen Sie noch mehr wissen? Ich meine, ja, wir haben die Antwort gegeben. Diese Fragen werden wir genauer prüfen. Oder? Das war genau die Idee. Es gibt heute die Eckpunkte, die Orientierungspunkte. Wir haben jetzt aber eine große Arbeit zu machen. Wir versuchen es auch, das ist auch sehr wichtig, vielleicht nochmal hier zu erwähnen, auch ziemlich transparent zu machen. Ich meine, wir machen Zwischenschritte. Oder? Der nächste Schritt wird im Mitte 13 sein, Vernehmlassungsvorlage Ende des Jahres. Und wir brauchen auch die Zeit, um das jetzt zu entwickeln. D'autres questions? Oui, Monsieur Häfliger. Zum Vorgehen nochmals eine Frage. Sie hoffen jetzt, dass der globale oder umfassende Ansatz funktioniert. Es könnte ja auch sein, dass sich die Nein-Mehrheiten aus den einzelnen Elementen addieren. Haben Sie dafür auch keine Angst? Die letzten 15 Jahre haben sehr klar gezeigt, wie schwierig es ist, Mehrheiten zu haben für Reformen in der Altersvorsorge. Wenn wir das genau anschauen, und der Herr Werbel hat es noch erwähnt, warum gab es bis jetzt nur sehr schwierig Mehrheiten es gab schon Mehrheiten für technische Reformen, aber eine technische Reform wird da nie genügen, oder? Wir brauchen mehr. Und wie kann man eine Mehrheit für eine große Reform bekommen? Mit Klarheit, Transparenz, Sicherheit, Vertrauen. Wie jetzt schafft man Klarheit, Transparenz, Vertrauen und Sicherheit? Nur wenn wir auch in der Lage sind, alles auf den Tisch zu legen, zu zeigen, was können wir tun, was sind die Auswirkungen, und nachher werden wir noch sehen, wie es aussieht im Parlament. Aber die Verantwortung des Bundesrates ist nicht nur zu sagen, da gibt es ein Problem. Es geht nicht, wir werden schon größere Probleme bekommen in 10 oder 15 Jahren. Die Verantwortung geht weiter. Es ist auch zu zeigen, wie kann man mit dieser Ausgangslage etwas bewegen und eine Mehrheit bekommen. Ich habe gesagt vorher, ich bin tief überzeugt, dass nur so kann man Vertrauen, Sicherheit, Transparenz schaffen. Aber das ist nicht nur eine tiefe Überzeugung, nicht nur eine persönliche Überzeugung. Ich habe auch genau angeschaut, wie es ist passiert in den letzten 15 Jahren. Überzeugung und Lehre aus der Vergangenheit, wenn ich das so sagen darf. Und auch noch ein Wort. Mit dieser Methode, die Verantwortungen werden auch absolut klar verteilt. Mit einem Projekt, es ist nicht mehr möglich zu sagen, ja, wir sehen schon, dass es braucht eine Reform, wir werden das schon machen, aber ja, so nicht das, aber später schon. Wenn wir ein Projekt machen mit alle die nötige Klarheit, ja, man muss nachher einfach jeder Akteur muss auch seine eigene Verantwortung wahrnehmen. Der Bundesrat macht das. Es gibt nicht nur den Bundesrat, nachher gibt es alle die anderen Akteure, das Parlament, alle die sozial, wirtschaftlichen, ökonomischen Akteure und am Ende das Volk. Monsieur Nebel. Une des raisons pour laquelle la votation pour la baisse du taux de conversion a été refusée, c'est en raison du slogan du Rentenklau. Il n'y a pas suffisamment de transparence chez les assureurs, notamment privés. Est-ce que vous, personnellement, vous avez l'impression qu'avec plus de transparence, cela, et donc peut-être potentiellement plus de rentrées, aussi un meilleur retour sur l'investissement pour les assurés, on pourra éviter une partie des sacrifices qui pourraient être demandés aux assurés? Si j'ai bien compris votre question, vous me demandez si, avec les attentes et les éléments qu'on peut mettre en œuvre et qui pourraient concerner les assureurs vie, est-ce qu'on pourrait, par exemple, avoir des retours plus élevés, des économies du côté des frais de gestion notamment, ou bien c'est toute la question du legal code dont vous parlez aussi. Ça, c'est clair que c'est un des éléments sur lesquels nous allons travailler. Et c'est clair pour moi aussi que je suis prêt, je l'ai dit aujourd'hui avec le Conseil fédéral, nous sommes prêts à régler aussi les problèmes techniques qui se présentent.
mais pas juste pour régler les problèmes techniques, aussi pour faire véritablement un pas avec l'ensemble du système de prévoyance vieillesse. Et ça signifie naturellement aussi mener la discussion sur les assureurs du deuxième pilier, sur les assureurs vie. C'est la question de legal code est une question qui devra être traitée. La question de la transparence et des coûts d'administration également. C'est clair que ça fait partie de la discussion. Et pour répondre à votre question, oui, c'est un des éléments sur lesquels on va travailler. Merci. Y a-t-il encore une question? Oui, Monsieur Friedli. Ich habe noch nicht ganz verstanden, was die AHV betrifft. Sprechen Sie ja davon, dass 9 Milliarden in etwa fehlen werden bis 2030. Jetzt, welches Verhältnis zwischen Einsparungen und Einnahmen schwebt Ihnen in etwa vor? Ist das halb-halb oder ist das anders? Ist das schon machbar? Das ist noch nicht machbar. Ja, was sagen Sie jetzt? Es ist im Moment ziemlich schwierig, genau zu sagen, weil wir werden, es gibt diese Erhalt-Leistungsniveau, es gibt aber absolut klar die Idee, den reellen Rentenalter zu erhöhen oder so stark wie möglich vom Referenzrentenalter anzunähern. Es gibt auch einige Punkte, einige Leistungen, die wir auch anschauen müssen, oder? Die Idee ist nicht nur über die Finanzen zu sprechen, aber auch eine Reform und eine Renovierung ist nicht das Wort, aber eine Evolution der Altersvorsorge. Und es ist wirklich verfrüht, jetzt das schon in Prozent oder so zu sagen. Aber vielleicht, Herr Brehr, können Sie was es ja auch noch schwierig macht, die 8,9 Milliarden Franken, das ist das Ergebnis eines Prozesses, oder? Und bei den Einsparungen beim Rentenalter und bei anderen Maßnahmen ist es ja das Gleiche. Deshalb wollen wir ja, dass diese Maßnahmen so rasch als möglich ins Parlament kommen können, weil wir nicht in die Lebensplanung der Leute eingreifen wollen, brauchen wir Übergangsregelungen. Also die Einsparungen werden auch nicht sofort kommen, sondern erst im Verlauf einer gewissen Zeit. Und diese Übergangseffekte müssen wir auch noch genau berechnen und deshalb können wir heute noch nichts sagen. Merci. Y a-t-il encore une question? Ça n'est plus le cas, donc je vous propose de conclure ici. Merci à toutes et à tous et excellent après-midi. Merci.